Mzimayi uyu mukumuonayu thupi lake lili mululu ochuluka kwambiri kamba kamabala omwe mukuwaonawa thupi lonse zonsezi zinachitika kamba ka mwana uyuyu mukumuonayu kuti akhale moyo mpaka lero. Zinatani kuti mzimayi ameneyu akhale ndi mabala pa thupi opsa chonchi? Mzimayi uyuyu ndi ndani? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku mzimayiyu umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira. Musayiwale tikumatsatsa malonda a anthu ndi kudziwitsa Amalawi zomwe mukugulisazo. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Alexia kuchokera ku Kenya. Alexia akudusa muzokhoma chonchi kamba kofuna kuteteza mwana wake kuti akhalebe ndi moyo mpaka lero. Mwana yemwe ali wa namba 5 kubadwa kuchokera kwa Alexia. Koma zisanafike apapa kumbuyoku Alexiayo anabadwa zabwinobwino muja momwe mwana amabadwira nkumakula. Ndipo atafika poti wakulatha kusamala mamuna, Alexia anakwatiwa ndi kukhala pa banja, kenako ndi kubereka mwana, kenako awiri, kenakonso atatu mpaka wachinayi, moyo nkumapitilira. Alexia ati anali akugwira ntchito malo ena zomangamanga omwe iye amagwira ntchito ngati munthu operekera simenti ndi mchenga kwa mabilidala. Ndipo zinthu zonse Alexia ati zinayamba pomwe mwamuna wake anabayira mbewu ya namba 5 mwa Alexia. Alexia anauza amuna ake mwachikondi poona kuti ikhala nkhani yabwino kuti pakubadwaso Mkenya wina wa namba 5. Koma zomwe anayankha mamunayu si zomwe mkaziyu ati ankayembekezera. Uchose iwe chimenechi, anakwana pakhomo pano, ana 5 onsewa achani. Sukuona kuti tikukanika kuwasamala komwe enawa? Upite ukachose zimenezi, anateno mamuna wake wa Alexia. Koma mkazi anakanisisa kuti pathupi pamenepopo sipachoka, sangapange chinthu cha uchimo chonchi. Ndipo mamuna anayesera njira zonse zoti mkazi wakeyo achose, koma zinakanika nkukhala ngati zatha. Pathupi panafika myezi 3, ndipo tsiku lina kunacha zabwinobwino muja momwe kuchera masiku onse. Ndipo Alexia anapita ku ntchito monga mwachizolowezi. Koma tsikuli mamuna sanapite ku ntchito, anali ali pa nyumba, mkaziyu osadziwa kuti anali ndi maplani oyipa. Alexia mazulo anafika ku nyumba kuchokera ku ntchito, ndipo anali atatopa. Pachifukwa ichi anapita kokagona mwachangu kuposera aliyense m'nyumbamo. Kenako mamunayu anauza ana ake kuti akagone iye ndi kupita ku chipinda komwe amagona ndi akazi ake. Kukhoma pakhomo mmanjamu nkuti atanyamula botolo la asidi, ndipo pa nthawi nkuti Alexia tulo litafika pokoma. Anayamba kumuthira asidi Alexia kunkhope. Pozizimuka ndi ululu ochokera pathupi pake, asidi wina okhavukira anapezeka ati walumpha ndi kuthiranso mzibamboyo pathupi pake. Koma sanali ochuluka monga mmene analili pathupi pa Alexia. Choncho onse awiri anayamba kukuwa ndi ululu kuchipinda kuja, ululu omwe umachokera pathupi pawo. Ndipo ana adamva phokosoli nkuzathyola chiseko cha kuchipinda kwa makolo awo ndi kuwayitana aneba. Aneba nkuimbira ambulasi nkuzawatenga onsewa mu ambulasi imodzi. Alexia anatha 2 months ali mchipatala mukoma. Ndipo doloyo ataona kuti akangochira pang'ono amangidwa, anathawa kuchipatala konko nkusaonekaso komwe analowera. Mzimayiyu anatuluka, koma vuto lalikulu ndiloti mabala awawa ati amamupatsabe ululu kwambiri. Ndipo pena amamva bwino munthu akamamugundagundamo m'mabalamo. Mwana anabadwa iye ali ndi ululu, ndipo wabwinobwino mmene akuonekeramo anayamba ka business koma ochachimanga kuti mwina ana nkumapezako kachokudya ka tsiku ndi tsiku. Apolisi amakhala akufufuzabe komwe mzibambo wa nkhanzayo anapita, koma samapezeka. Ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku, Alexia ati siwokondwa kamba koti chisamaliro nchopelewera kamba koti sangagwireso ntchito mene ankagwirira kale. Komanso ali ndi mavuto ambiri pathupi pake moti mutu satha kutembenuzira mbali monga mmene inu ndi ine tichitira. Azibambo anzanga, ifeyo ndiye chiyambi chakubadwitsa mwana. Nsamuko woyamba wana umachokera mwa ife, koma nthawi zambiri tili ndi kudana ndi marizatsi azomwe timafesazi. Mchifukwa chani osazipewa pachiyambipo zisanafike poti zibala zinthu tokha? Timakhala tikudziwa kuti masewera awa amabala ana, koma nkumachitabe mogonerera pompo osapeza ma solution abwino before it's too late.
tiyeni tizivomereza ngati tapanga mistake ndi kuyitenga mistake imeneyi kukhala phunziro lathu kutsogoloko. Osayiwala kupanga share nkhani ya Alex. Amalawi anzanga kwina kulikonse komwe muli, kodi akupezani nkhani ya Asiat Online Clothes Marketing? Ife Asiat Online Marketing ndife omwe timagulitsa zovala za mtundu wina uliwonse omwe inu mungafune. Masuits, madress, matrauza, macurtains, nsapato zapamwamba, masuitcase ndi zina zambiri zoti ndi nthawi sitingakwanise kuzitchula. Asiat Online Clothes Marketing timapezekera ku South Africa, koma katundu wathu timagulitsira kuno komanso ku Malawi. Chomwe amachita awawa ndicho kuti tili ndi group lomwe timatumiza zinthu zomwe zikupezekazo tsiku ndi tsiku mu grupumo, ndipo mumasankha kuchokera mu group lathuli ife nkukutumizirani ku Malawi komanso madera ena ozungulira mu South Africa. Ndisakuchedweseni nkukufotokozerani zambiri, alankhuleni pa 0622652418 ndipo ndisiyaso link ya group lawo mu comment box kuti mupange join ndi kumva zambiri. Asiat Online Clothes Marketing, mukachedwa ndiye kaya.